Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg kws nyob fuab cua yom. Hnub no kuv kuj tawm los hais ib qho khiv, ib qho khiv los rau peb sib paub sib ntsib yom, rau qhov tas qhov no mas nws yeej tawm ua ntu zus lus ntev ntev dlhau lus le kws puag thaum lub 11 hli ntuj ntawd lawm, xab ntawd lawm, tiam sis mas vim rau qhov tas kuv kws naj nub pais ua laj ua teb mus hlais nplej hab ces kuv kuj tsis tau pum hab. Qhov no ces yam lav cawv nws twb tsuag lawm na, nws twb tsuag lawm, tiam sis mas kuv yuav qhuav lug tshawb pum no ces kuv kuj hais ib qho, lug hais ib qho yom, nyob rau huv qhuab cua rau peb sawv dlawg tsoom phooj tsoom ywg sawv dlawg tau hnov hab. Mas kuv pum ib tug kws nam nkauj laug ab yom, lug yuav ib tug txiv phaw muag ab no na. Ua no ces qhov nuav mas yog ib qho kws ua rau peb tej txiv neej kuj muaj txuj kev kws xaav, muaj txuj kev ntshaw. Ho ib tsoom nam nkauj muag ab nyob rau ntxeev ntuj kws sab teb chaws Nam Dlaav los tej yog mej pum tus nam nkauj laug ab no tej yog mej yuav muaj txuj kev xaav kev ntshaw hab tuab yam. Peb yog tuab neeg nyob ces yam lub tsheb, koj tau lub tshab tshab lawm ces koj yuav tsum muaj sab xwb no na, lub tshab tshab tsis tau muaj tuab neeg tsaav dlua na. Ces koj tau lawm ces koj yuav tsum muaj sab dlua no. Uas yog tas yus no mus tsaav cov nam mws xoom, yus tsis muaj nyaj txaus mus tsaav cov nam mws xoom ces tej zag muaj sab rau koj, tab sis koj tus quas yawg ntshai yuav tsis muaj txuj kev zoo sab hab ua no, tab sis mas txawm li cas xij peem, qhov no yog ib qho kws txuj kev xaav txuj kev ntshaw zoo sab mej tseem muab tso tawm nruab ntug hab rau peb tsoom phooj tsoom ywg tau pum hab. Ces qhov no txawm tawm ib nyuag lig zog lug rau peb cov phooj cov ywg tau hnov tau ntsib tau pum, txhob xaav li cas, rau qhov no tsis yog hais ib qho kws kev phem, yog hais kev tsis zoo, hais ib qho kev rau peb kws tawm tswv yim los peb kws lam hlwb rau nruab ntug ua no na. Ua no ces kuv qha rau mej, tus txiv phaw mog ab ntawd mas nws tseem mos mos ab xwb, yam tej dlaab tsi nws tev ntawv xwb na, tev ntawv. Lub taub hau cua ntawd los nws yeej tseem muaj cov kws nyuam qhuav tev ntawv tshab tshab xwb ua no na. Ces nam nkauj laug ab mas kuv xaav tas zoo sab tshaj plawg li. Thaum peb cov no los tuab yam os, qha rau mej na, peb cov no thaum noob nyoog muaj le kws 11 12 xyoos ntawd, ces peb xaav tas txawm kws tej puj laug los yog kam ces peb noj li os, peb tsuav li os na. Vim rau thaum ntawd yus tsis tau paub qhov zoo ne, tau pum qhov zoo ne, kam li ces peb noj li, koj saib, tsuav lub qhov muag tseem ntsais ntsais xwb na, ces peb noj li na. Ces yog xav li kws pum ces yog xav tas noj. Tab sis mas lwm hnub na yog laug li koj kuv peb cov no yog mam paub no na. Lub neej tsis kawg, qhov tas yog mus txug lub teb chaws Amelikas yog pum cov mas tsuas tas zoo nkauj, luav mas nqa nqeb xwb, mus kev mas tsuas tas kev yag txag xwb. Yus tus puj laug ces thaum twg koj xuas kiag lub ntsej muag los txoom nciv txoom nkuas, koj xuas kiag lub plab los ua theem pis dlawg xwb, tsis muaj qhov kws mog mog los ntxhib ntxhib, ntxhib ntxhib. Koj saib txiv taub ntoo nkuj cag tag koj xuas ces lu li lub mis lab xwb yom. Ces thaum ntawd yus mam li ntshaw ho, thaum tseem hluas hluas mas tsis has tus hluas ntawd kuv los ib yam os. Yeej xav tas o mo nuav cas yuav ua cas pw kaj ntug li lauj. Ces cov nam laug laug li ntawd los xob lam pw tom kev, pw tom kev ces tau li rau qhov tsuas yog xob mus thab pob quas puj es tau plaub xwb os. Thab pob quas puj ces poob nyaj tab sis yog cov kws laug laug hov los yus yeej xav tas li cas los kev khais tsuas yog dhlau mo no na. Ua no ces tam sim no ces nyaj dollar nrov poog hov hab no yom. Ces ib qho li ntawd, qhov ob los koj plhws zog ua cas kuj muaj qhov ntxhib khuav hab no ces nws xav li yuav na. Ua no mas hnub no kuv lug tham ib qho kev lom zem rau peb. Txawm dlhau me ntsis moog lawm los qhov no yog ib qho kws peb lug sib ntsib tom qab zog los xob xav cas na, xob xav li cas cov phooj cov ywg. Qhov no mas yog ib qho kws yeej yog li kuv has, koj sim xav saib mas, mej xav saib, tus nam nkauj laug ab ntawd ces nws yam nkaus cov tsheb kws peb nyob Los Tsuas teb no es cov mws xoom, mws xoom mws xam los xij. Koj caij ces thaum koj mus caij kiag cov mws xoom ntawd mas tseev tshab li os, tshab tshab ntag tab sis mas puab muab cov khauj na, cov khauj kws cov npais toos ntawd na coj lug nruab rua ces tshab tshab sab nrau. Twb koj caij ces suab ces hawb zig hawb zawg li na. Koj saib kiag ntag lub raj thuas ua cas ncu pa dlub ncab xwb no mas, ncu pa dlub ncab xwb. Tib si caij ces luas lub tshab tshab ces tshoom toj quas plawg los. Uas yus lub qub qub ces koj le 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 ib ntsis xaim qhab leej tseem tu hab no lawm. Xaim qhab leej tseem tu ces txug tej plag toj ces tseem thaub qab hab ua no na. Ua no ces cov mws xoom mas nws zoo li hov na. Ho tus nam nkauj laug ab no na, nws lug yuav tus txiv phaw mog ab no mas nws lub tsheb tshab tshab lauj. Caij kiag suav mas koj tiv cav kiag mas nrov xej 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 xej, caij nce toj mas nrov nkoov zim lawm xwb ntag na, nrov nkoov zim ho tsuas tas pa ntshav si xwb na, twb tsis hnov tsw pa roj hab. Ua ntej lawm ces tsw pa qhob noom ntxag xwb. Ua no na, ces tus nam nkauj laug ab mas nws mas ib no, ho tus txiv phaw mas ab ces no no na. Ua no ces nws txawm yuav lawm los tsis ua cas, tsis khib peb tsoom txiv neej, tsis khib tsoom quas puj, tsoom quas puj thiaj yuav muaj txuj kev zoo sab hab. Tab sis mas kuv ib nyuag txhawj xeeb zog qhov tas ntshe tsam lub neej lam tsis kawg ntsis, tsis kawg ntsis li cas, ib ntus xwb nws pum nws luj tav txiv lawm, thaum nws hnub nyoog muaj li kws 17 18 xyoo 20 xyoo hov, ces nws mam pum cov kws nim no quas puj kws nim no caj tw mas dlav fo ho taub ntoos mas tsuas tas hlaws hlo tshom ceg xwb. Ces thaum no ces paub mus pum kiag xwb, nws twb muaj quas puj xwb mas pum kiag tau ces no ces tsis paub pob txha ces nrov qib qib qawj qawj ho muab kav tshee hab no lauj. Nws xav tas laug li no cas tsis tau pum dua, npaj no kub lug xwb ntshe txug thaum tau mus pw ntshe sov yuav txawv mus cag no ces nws muab qhov tshee lawm. Peb cov txiv neej mas nws ib yam ntawd os. Peb cov no thaum peb hluas hluas peb mus phom laib hluas nkauj mis xwb ces tsis paub koj maj mam mus, koj tej pob qej txha sau tej xwb qwb tej txha caj qaum mas nrov qib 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 qawj qawj sav yog nws nrov cas, txuj ho yog txuj kev kws yus muaj sab yus zoo sab yus tshee xwb os ces nws xav nrov no na. Qhov no ces kuv has rau peb, qhov no mas ib qho tham ib qho kws lom zem rau peb xwb, suav dlawg txhob xav cas yom. Ces qhov no yog ib qho, hab tsis tag li hov na, peb nyob Los Tsuas teb mas peb txom txom nyem ne, pluag pluag ne, pluag txom txom nyem. Ces peb pum cov nam nkauj laug ab hov ces nrus las mas thau tsis tseg hauv nab xwb. Ces npaj no ces xav tas ub npaj no ces yuav laib nqaj, laib ub laib no noj, xav noj tias twg tau yam ntawd ces tej zag tus tub hluas nws tsis xav tom ntej nws xav qhov nuav, tab sis mas hnub kws nws paub lawm ces nws mam li xav txug lig, tab sis mas koj hnov kuv cov khiv no koj txhob muab tso pov tseg a. Tus hov yog tus kws lug qheb koj lub cev nkauj nraug xwb, lug qha txuj kev paub rau koj a. Tsis tas li ntawd los tus hov yog tus kws lug pha rau koj thawj thawj zag nyob rau ntawm koj lub neej ces li cas los yuav phab nyas yuav. Mas koj tus nam nkauj laug ab mas kuv saib mas yam tsis pes kiag nws twb yog nyob rau 30 xyoo, ntshe twb yog nyob rau 40 xyoo los hab kuj muaj tau na. Ho koj mas kuv xav tas ntshe heev kawg los muaj 12 xyoo xwb no na. Ces txawm li cas xij peem, qhov no yog ib txuj kev kws yus no ntshaw lawm na, los yog yam tej dlab qhov ntawd yog qhov kws yus tiv tauj tau lawm na, ces yuav tau los yuav tau hlub na, hlub kom tsim nyog. Yog nws tog laib koj mus txug teb chaws Amelikas los koj txhob tso nws pov tseg na. Tiam sis kuv qha koj, cov ko mas paub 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 lawm, paub haj tom lawm os. Mas thaum twg puab lug muab yus lub tsho, puab dlaws yus cov nyaj khaum tsho no, khaum tsho, puab dlaws yus txuj siv tawv, koj txhob ntshai na. Kuv hnov qee leej qee tug thaum puab ntshai ces puab coj dlha qhov rais dleb npaum cas sab npaum cas los dlha rau huv, xauj los hov lawm. Thaum puab ua li ntawd lawm los koj yuav tsum tog zoo zoo saib puab ho tus dlaws ua li cas puab hais li cas rau yus no na. Ces thaum puab dlaws laib tag ces puab qha tas ua li cas ces yuav tsum ua li hov xwb, txhob dlha qhov rais os. Dlha qhov rais ces teb chaws Amelikas mas muaj tej lub tsev sab kawg li hov no. Ces kuv twb hnov, kuv tsis pum los kuv hnov lawm na. Peb hnub no xij tau tau khaub thuas ces txhaws txhaws ntswg na, txhaws txhaws ntswg hab nqus nqus, ces has lug tsis tshua kws zoo lawm, txhaws txhaws qas lawm, txhob xav cas. Es hnub no peb lug tham pem tau pem rau sau nruab ntug ua si nyob rau ntawm kws YouTube no yom. Ces tus txiv phaw mos ab, tus nam nkauj laug ab ntawd mas ob peb hnub no sov puab ob tug ua ke mus rau lub xeev twg lawm, ces tej tus nam nkauj laug ab twb mus txug tsev hab los kuj muaj tau na, es kws peb lug sim ntsib na. Ces ntshai tus nam nkauj laug ab ntawd twb mus txug vaj txug tsev lawm kuj muaj tau na. Ho tus txiv phaw mos ab ces tej nws rov qab lug nyob nrhau nrho, naj nub tham xuv tooj nrug tus nam nkauj laug ab nws tsis qab sab mus nrhav cov nkauj mos mog es cov neej mus ib mus ob ntawd yom, ces nws naj nub tham nrug tus hov xwb los tsis ua cas, qhov no yog txuj kev kaj sab. Koj tuab neeg nyob yog yus yam tej dlaab tsi yus caij thawj lub tsheb lub ntawd yeej zoo tshaj na. Ho peb mus nrug tus quas puj twg pw thawj thawj zag ces tus hov ces peb yeej ncu ntsoov mus txug nub laug lawm no na. Ces qhov ntawd los ib yam, ho tej quas puj los ib yam os. Nws tau tev ntawv tus txiv neej ntawd lawm thawj zag lawm ces nws yeej ncu ntsoov mus txug nub laug lawm hab, kws nim no tsis muaj txuj sa lawm hab no na. Ua no ces hnub no ces peb lug saib qhov khiv no nyob rau ntawm daim duab no na, tau kuv tas nam nkauj laug ab, txiv phaw mog ab. Ua no mas daim duab no ces peb saib ces yeej pum na yom, daim duab no na. Ces nws yeej kws ib nyuag muaj noob nyoog zog lawm na cov phooj ywg. Tus nam nkauj laug ab no mas yog nws txawm yuav tau tus txiv phaw mog ab no los tej zag nws lub cev yuav tu tsis tau me tub me nyuam los. Ua no ces tus txiv phaw mog ab no mas yus phaw mog mog ab tab sis mas ntshe yus yuav tsis tau ib tug kws me ab nyob rau ntawm yus lub xub nlag los yog yus cov roj cov ntshav na lug hwj xwm yus lawm na ces qhov no ces yog ib qho kws peb sim saib saib puas yog li kuv has ua no na. Ua no ces peb yog tuab neeg nyob no mas txawm li cas los xij, txawm quas puj los xij, txiv neej los xij, peb yuav tau lawm peb yuav tau yug kom tau ib ob tug me nyuam coj lug ua paj vas xaj ua moo xwab nyob rau ntawm yug ua no na. Ua no ces peb cov no mas peb muaj noob nyoog li kws 40 xyoo no lawm, 50 xyoo no lawm. Tab sis yog kuv yuav mus yuav ib tug nam nkauj laug ab, ib tug nam nkauj mog ab nyob rau qhov twg, tsis tau ib tug me tub me nyuam lug nrug kuv nyob ces kuv tsis yuav qha rau mej na. Nws tsis muaj ib teeg roj ib teeg ntshav nyob rau qhov twg nyob rau ua nws nplooj sab ces nws pais thaum twg nws pais li os, nws pais thaum twg nws pais li. Ho nws muaj ib teeg roj ib teeg ntshav nrug yus nyob lawm ces ua nws nplooj sab lawm ces qhov no nws txav txim sab nrug yus nyob no na ces tej hluas los ib yam, yog nws tsis muaj ib tug me nyuam nyob rau ntawm nws lub xub nlag ces nws ib ntus nws muaj txuj kev xav ne ces nws yuav pais qhov twg los pais, nws ua cas ua hab no na. Ces hnub no peb lug tawm li no xwb, kaj ntug lawm hab ces qab ua quaj lus zawg lawm ces nim no nws meem meem txom ces peb tham no na. Nyob zoo sawv daws txhua tus, lwm hnub peb mam sib ntsib dua na.